A bare gangsta, yuh know, should even a put dem pon di video like, yuh know di ting go. Starting with Muta, General himself deh inna di middle, and Bobcat man. Yuh know weh wi a gwaan wid inna di day. Watch yuh rassclaat crane. Watch, watch out now. Dead inna mi dead. Up deh seh it a go. Yeah. To be continue, yuh know it go. But a hit dis. Yeah, mi peeps. Talk to mi inna chat. A hit, man. It a go hard, man. I like it a fuck. A first mi a build one ting, yuh know. Dem dead, mi dead. Yeah. Look pon it good. Dem nuh leak, yuh know, mi father. And it nuh done well out outside, yuh know. Watch weh a gwaan. Yeah, yuh know wi a drink already. Wi always haffi a drink. Nah leak. Yuh know from when di water in deh, mi think it woulda run out already to rassclaat. Nah run out. But a hit dis, mi father. Yeah, wi a do big tings, yuh know? Big tings. Dis a big rassclaat crane haffi come fi dis. Lift it up, lift it up deh so.